Aríkkané takam Mising régam kumpasugel mupa Lakhimpur modum sokké Gunahoti bangké ara sokké Gunahoti sé high school lotta so dung, sé Gunahoti high school lotta so kapé dunam nyemílo sé supakké Lakhimpur jila committee sokké sé supak bulu batakké bangém baye, batakké baso badolo kapéka baye supak ngolukké sé, ngolukké migom agdak, ngolukké Mising agomké balokké, kíníké balokké, ager ajon migom agdak, ngolukké Mili sir bí, Mili sir no sé bikhoy sé magdak lupang kito. O, appéné 2021 longélo Lakhimpur modum kébang, Takam Mising Porin kébang, Mising Mimag kébang, Takam Mising Mimé kébang lok banggurki. Sé Gunahoti Higher Secondary School lottalo jornam kébang, mane dé batak kébang, gutei Lakhimpur jila committee araso dik batak kaduji. Tarmane lekelo ngolu dolung kébang émdungai, édém supak batak kébang émdu. Édé batak kébangém gogela Lakhimpur jila committee lok banggurki so kébangém baye, édé kébadok légangé sé kínggípé, nérkíkpé sé pandal stage sorok ager kídar dé solila dung. Odo kébado ngolukké Mising réngam sok mébomsunam Bhuban Pegu Jonai homosti lok bidhayok, Paramananda Chayengia Mising Bané Kébang lok abu, odokké sin sé Mising réngam sok mébomsunam bí ngolukké Paramananda Chayengia sir bí, Okol Mising Bané Kébang lok kébang abboma, Mising Swayattasasito Porishod lok sin mukho karjobahi bí odosyo bí bibhinno daittot ase, sé réngam sok légapé kínggípé, nérkíkpé bí mimagém mobola duné dé, Chayengia sir bígom so gíyé émna ngolu réngam ségom kinna dung aru Lakhimpur jila committee Takam Mising Porin kébang, Mising Mimag kébang, Takam Mising Mimé kébang sin édé doyi dém bulu gíyé émnam dém kinmodung. So arado jodi airko pamílo ngoluk sé Okom migom lok ngolukké mébomsunam sé Mising réngam sém lékonam lédulok oktiali egoraki byokti Doctor Ranoj Pegu bísin airko pamílo sob gíyé émna ngolu kinna dung. Obosse bíkké omoy dé kínggíp takordak, bulukké cabinet porjayor montri, bulu ako Guwahati kídar do ba bulu Delhi kídar bugom mane cabinet porjay ba édémpé rusupéna koi bulu bakampé gíladak. Jodi omoyko pamílo bígom sob gílayé émna ludung. Gotike তীব্ৰ গতিত sé kamtu চলি আছে aru odok kébadok légangé ngolu sé jikhini ngolukké khadyo jogaনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি donam tínam kídar dok légangé sé ngolukké reception committee kadung, reception committee dok ngo nije working president pé ila dung. Sé reception dok légangé ngolukké sé donam tínam édíkoi tani gídaggom ngolu takamém so apin ekasko biyé émna ngolu reception committee dé এতিয়াও বৰ্তমান অক্তিয়ালি মানে হিচাপত আছে। Appíng mane Agartala so sub committee kídar dém bitung ngolu. Gutei sub committee kídar dém পানী যোগানৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান মানে ইয়াত বিষয়বস্তু লাগে বা যিখিনি বস্তু লাগে, édé gutei department édém mane bila métung, édé bulukké অক্তিয়ালি ৰূপত মানে আছে। Odo jonrum kébado, batak kébang do ngolukké 5000 ko, língko angoko mane minomo gíyé, ইয়াৰ উপৰিও Gunahoti atak sokké ngolu édé kébadém tatkapé, mane sé tani kídar gogla dung aru bongmang gomé already tani kídar sé Mising réngam sok légapé mimang mola duné opé, okkom na lubiyéji, édém tatkapé sé omogro Gunahoti basi raije mélai dung tatkapé mane édépé na bulu mélai dung, gotike bulu gíyérung, gotike minimum so kéba so, mane 14,000ৰ পৰা 15,000ৰ ভিতৰত so mane অতিথিয়ে ngolukké এই সভাত অংশগ্ৰহণ কৰিব émna ngolu médung aru gíyérung, তাৰ কাৰণে গোটেইখিনি ব্যৱস্থা ngolu sé স্বেচ্ছাসেৱক বাহিনীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি appíng démé ngolu kínggípé অক্তিয়ালি ৰূপত মানে কৰা হৈছে। Gunahoti bangké sokké Takam Mising Porin Kébang lokké kébané bí dégom dung, okké kébané bí dém ngo supak gom luposuyé. Sé nolukké jorum kébang banam so bikhoy dém ajjouko. Ngolu jorum kéba sém আপোনাৰ 20 তাৰিখে ngolu দিন ঠিক dung. Gotike ngolu sé jorum kéba sopé আপোনাৰ 201tangko ngolukké batak committee gíyé sédo অংশগ্ৰহণ kapé. Gotike ngolu appíng sédo gumragé হওক, kurasé হওক, appíng preparation dém ngolu kangkanpéila gídungbong. যিহেতু sédo stage pandal kídí ségom kangkanpé এতিয়ালৈকে ngolu পূৰ্ণ প্ৰস্তুতি চলি আছে, দেখি পাইছেই nolu. Gotike Bigdung Gunahoti আঞ্চলিক সমিতিৰ তৰফৰ পৰা ngolu 201ta batak committee lokké ngolu kangkanpé অতিথি আপ্যায়ন ipé émna ngolu পূৰ্ণ প্ৰস্তুতি চলাই আছোঁ। Kangkanpé bulum gílangka émna ngolu so ngolu Bigdung Gunahoti তৰফৰ পৰা ngolu kumbusu.